Ghi' rèng nè'-binè' nes-dines èbâghi jogèt makèn man-ka'imman. Ta' bâdâ pamarènta paduli, bupati, camat, kabbhi ghellâ' non pangkat emmap ka bârâ' ka tèmor, akhlak èparosak neng-enneng. Isyhada. Pamanossa napa mon nga' nèka kita bersama? Dhâddhi torè panjhennengngan pilar ka'dinto. Panjhennengngan pilar, tolong jâgâ'aghin, "Qu anfusakum wa ahlikum," dhâbuna Allah Ta'ala. Jâgâ dhibi'-dhibi', jâgâ keluarga sekitar. Mon ta' saè, jhâ' bâgi, Pa'. Jhâ' noro' tren-trenan mangkèn nèka. Silahkan tren ikuti ketika ghellâ' bhârâng positif. Kami dukung sampai ke akhirat èdukung, Pa'. Tapè mon marosak aturan, baik ghellâ' neng sosial, ijtima, bi'ah, lingkungan, napa polè neng aghâma, sampè' ka langngè' pagghun lo' neng-enneng bâbân, ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd, al-mukarramun, sadhâjâ para hadirin, mustami'in, mustami'at, sadhâjâ para bhâlâ, para tatangghâ, sè dâ' ajunanna sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Bil akhos sadhâjâ para kèyaè, para asatid, para seppo, sadhâjâ tan-tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Alhamdulillah, mator pojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è sa'at malem mangkèn ka'dinto ajunan Allah mapolong makompol kita bersama è dâlem sèttong acara èngghi ka'dinto salameddhân khatmul Qur'an sareng haul è kandi' sadhâjâ ru-ghuru kita bersama. Tadâ' laèn panyo'on molja dâ' ajunan Allah, malar mandhâr dâri dhunnya sampè' ka mahsyar, sampè' dâ' akhèrat, sampè' dâ' sowarghâèpon ajunan Allah, areng-sareng para ulama, para ru-ghuru dhunnya akhèrat padâ salamet. Amin, Allahumma. Tan-tarètan sadhâjâ, sakalèyan aghi' nyo'on sapora abdhina. Abdhina sanget lambat. Abdhina dâpa' dâ' ka sabbhâna dâri tèngghina abdhina. Dâri ru-ghuru tèngghina, molaè bâri' abdhina berangkat. Ternyata è jhâlân ka'dinto menemukan beberapa keterlambatan, abdhina nyetir dhibi'. Ternyata, subhanallah, dâri tèmorra Bâlighâ sampè' dâ' sabbhâna nèka ojhân. Ojhân kaya, wah. Mandhâr dhâddhi ojhân barokah. Amin, Allahumma. Abdhina dâpa' para' maghrib ka'dinto langsung ngèdhâ sapora. Bhâjâng maghrib ngèdhâ polè. Dârina lesso tan-tarètan sadhâjâ nyo'on sapora panjhennengngan sè adhânte' molaè Isya awwal, mandhâr padâ èbhâktè'èn bi' na' potona. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan sadhâjâ, èmot dâ' ka parkompolan è sa'at malem mangkèn ka'dinto, sala sèttong san-pessanna para ru-ghuru abdhina, bahwa kaulâ onèng è ka'dinto cèpon bahasan ka'dinto nèka langghâr seppo, Kèyaè. Bânnya' santrè kalowar dâri ka'dinto tempat, ajhâr lip-alipan, ajhâr Al-Qur'an, ajhâr Sullam Safina, molaè dhimèn. Alhamdulillah, mandhâr terros berkesinambungan ta' ghâ'-pegghâ'. Amin, Allahumma. Sala sèttong pessanna nèka li-ali dât-ngodâdhân khusussa. Pessanna ru-ghuru ka'dinto memang sawajibbhâ kita bersama sebagai morèd, santrè, ponapa polè alumni, Ketika bâdâ panggilan dâri ru-ghuru, sabâ' kabbhi, tarètan. Sadhâjâ sabâ' kalakowanna panjhennengngan ènterrèn. Napa polè mangkèn ka'dinto Haji Mustafa èyaholen nèka lambâ' sè ngajhârin panjhennengngan. Sè nyambhung mata rantaiya ka ghuruna panjhennengngan dâpa' dâ' Rasulullah nèka almarhum. Sampèyan endâ' otabâ lo' endâ' sè toman nyepcep è tempat ka'dinto pasadar. Oh, sampèyan asambhung dâ' Kanjeng Nabi lèbât langghâr ka'iyâ. Dhâddhi ngastètè hubungan santrè morèd bi' ustad bân kèyaè nèka bânnè thèng-ènthèng. Nèka bânnè mas'ala sepele. Nèka bânnè mas'ala ènthèng. Dâ' remma pessen ru-ghuru para èbhu sabâ' kabbhi. Lakona sabâ' ghâlânon karèpodhâ bi' kalowarghâna sabâ' ketika bâdâ acara dan itu dipersilahkan dâ' para alumni khusussa, kodhu entar, tarètan. Kodhu entar. Èngghi sapora komunitas kami ketika èpanggil bi' ghuru, ghuru lo' enga' ngabâghi sèra. Èsabâ' la santrè, sapora la kalowarga, la ana', la binè. Nèka sè ngonjhâng abit, mon ta' langkong èyolo' kèyaè. Asapora kaulâ ka orèng. Nèka cara kaulâ, ghi. Karna kaulâ onèng panggilla ghuru sè nyambhung kaulâ dâ' Rasulullah nèka hak internal kaulâ. Hagghâ kaulâ, hagghâ panjhennengngan dâ' langghâr ka'dinto, ghi. Dhâddhi, alhamdulillah, masokkor panjhennengngan bi' Allah Ta'ala èberri' kabhâghusân nyambhung polè dâ' tempat ka'dinto, mènangka pangabhâktèna kita bersama dâ' ka orèng sè toman dhâddhi patalengnga hidayat dâ' kaulâ bân ajunan. Mèlana sènga' dâ' li'-ali' sadhâjâ. Kami selalu menanamkan bahwa para asatid, para kiyaè sè è pong-kampong sè ngajhâr lip-alipan ka'dinto, èncang rèng Madhurâ lerres. Cobâna lo' nèng tèghâlân, non. Cobâna lo' nèng tèdhâ'. Ponapa artèna? Jhâ' dhing-èndhing bi' orèng sè nonton panjhennengngan molaè lambâ'. Jhâ' dhing-èndhing, kadhâng kita bersama ka'dinto san la maso' dâ' pondhuk sè rajâ, Pak Rofi. Kaloppaè kè bâbâna dâ' ka ustad sè lambâ' sè è kampong. La ilaha illallah. Sanèka jhughân pondhuk sè rajâ, ketika kita pindah dâ' luar negara, ajhâr è Mekkah, ajhâr è Mesir, ajhâr è Yaman, molè. Èngghi ghellâ' non, kadhâng lo' enga', kadhâng pasar sapadâ bi' kèyaè bân ghuru sè lambâ'. Laulahu, jhâ' sakèng lo' ollè barokana pondhuk sè toman èsèlèn bi' kaulâ bân ajunan lo' kèra dâpa' dâ' pondhuk sè rajâ'ân polè è attas. Di ka'dinto sekali lagi kita kembali bersama, pasokkor ka Allah, panjhennengngan èberri' kasempadhân ketika ghellâ' along-polong dâ' pondhuka polè. Amin, Allahumma. Kaulâ èmot dhimèn, è dâlemma ma' Kè Jazuli Jauhari rahmatullah alaih, ketika kita dipanggil dâ' ka'dissa tempat. Alummiyan nga' ka'dinto apolong ngaholèn para seppo. Akhèrra kaulâ bi' sabhârengngan ka'dinto karna bânnya' reng-bhârengngè pondhuk dhimèn. Padâ acarèta, bâdâ sè dâri Kalimantan, bâdâ sè dâri Jakarta. Mereka terus terang ka'dinto santrè ma' Kè, abdhina dâpa' dâ' ka'dinto tempat sapora, andi' embe', andi' nèka kami jual kabbhi untuk ongkossa terbang, untuk ongkossa kapal bân samacemma. Enga' nèka tarètan, santrè morèd satèya dâ' ustad bân kèyaèna. Karna èmodin lo' asokkora dâ' emma kita dâ' ajunan Allah Ta'ala. Beliau-beliaulah sè bhâkal èngadâ' panjhennengngan paghi' è akhèrat, è sabellunna rèng seppo ngadâ' kita bersama, ghi. Sabellunna rèng solihin è kampongnga, sabellunna ghutè sè bhâghus lambâ', sabellunna rèng towa sè andi' pangkat è ajunan Allah, sè bhâkal èngadâ' panjhennengngan paghi' pasèra? Ghuru. Èsamponna bi' Allah Ta'ala èbukka' bâng-labângnga syafaat, ayo, tolongè sapa sè ètolonga. Mèlana towa para ulama, "Ya Rabbana, bi fadli ilmina jahadu wa rabatu wa sallau wa shamu wa zakku." Qala, "Ya Allah, wa zakkau." Ta' kèng polana kaulâ nèka dhâddhi rèng saè, ya Allah, èkobi ulama paghi' ajunan Pangèran. Kenapa mereka sè èsaè bi' ajunan mè' maso' sowarghâ kaadâ', ulama paghi' èsettop bi' Allah Ta'ala, qifu. Kakè neng-enneng bi' Allah Ta'ala, fa yaqulu lil murabitin, lil ghuzati wal murabitina wa ahli sunufil khairi. Allah Ta'ala adhâbu dâ' orèng ahli sholat, ahli tahajjud, ahli pasa, ahli perrang, mujahid, ayo, udkhulul jannata, dhâbuna Allah Ta'ala, mandhâr maso'a kita bersama. Amin. Allahumma. Maso' kabbhi orèng-orèng saè. Tapè ulama bi' Allah Ta'ala lo' èdhâbuin. Ètorot. Fasahu shaihatan wahidah. Para ulama mator, "Dhâkkalaghi, yâ, ka Allah Ta'ala, yâ Rabb. Nèka dhâddhi rèng saè lambâ' ngajhi ka kaulâ, Pangèran. Nèka kennal ka hokomma ajunan kaulâ sè adhulâng. Nèka onèng dâ' Qur'an ajunan kaulâ sè alalar." Bi' Allah Ta'ala, "Lastum indi fi idadi haula," hai para ulama, kalian di sisiku bukan sepangkat dengan mereka semua. Panjhennengngan è ajunanna abdhina bânnè padâ bi' orèng-orèng sè aperrang, sè ahli bhâjâng tahajjud, bânnè. "Antum indi fi idadil malaika." Panjhennengngan para ulama è seddhi abdhina padâ bi' golonganna malaèkat. Bi' Allah Ta'ala, "Idhhabu, isyfa'u liman ahbabtum." Bâli polè ka mahsyar kakè, abâli polè dâ' naraka, angka' apoy naraka. Sabâgiyân riwayat tebuwâghin, èangka' naraka, para ulama, para auliya, para anbiya, para sahadah maso' dâ' naraka tanpa èseddhing bi' naraka. Parènta dâri Allah Ta'ala soro sarè pasèra? Kanjeng Nabi adhâbu, "Man ahbabtum," orèng sè èkalèburi kakè. Allah Ta'ala lo' adhâbu orèng sè ngajhi ka kakè malolo bânnè. Allah Ta'ala lo' adhâbu orèng sè kennal ka kakè bânnè, karna sè kennal bâdâ sè lèbur, bâdâ sè lo' lèbur. Allah Ta'ala rajâ, "Man ahbabtum." Sarè orèng sè èkalèburi sampèyan, bânnè orèng sè lèbur ka sampèyan. Bânnè, sarè orèng sè lèbur ka sampèyan, bânnè. Tapè moljâna para ulama paghi' neng akhèrat, sarè para ulama orèng sè èkalèburi sampèyan. Para ulama abâli, mèlana tarètan santrè, sapora li'-ali' morèd ka'dinto tempat sènga', sarè rennana kiyaèna, sarè rennana ghuruna, sarè rennana ulama'en. Apa-napa? Kanjeng Nabi adhâbu, "Tolongin orèng sè èkalèburi panjhennengngan." Jhâ' porop mahabbana kiyaè, ghuru bân ustadza, jhâ' porop bi' napso bân reng-bhârengnga sampèyan. Carilah ridho mereka kalabân cara ponapa bhâi sè saè. Abdhi'in, èntarè dâ' ka'dinto tempat mona holan. Dhâbuna ulama, tèk polè orèng sè entar, tarètan. Ghâlânon almarhum orèng barzakh ka'dinto para èbhu, sadhâjâ bhârâng sè terjadi è romana èlaporraghi bi' Allah Ta'ala è bâdâ apa. Bi' ulama dhâbuwâghin, bu-obuna kakè matè sè rowa. Sampè' ka bu-obuna èbâlâi bi' Allah Ta'ala. Ponapa polè, fulan dâteng, fulan dâteng, fulan dâteng, arowa lo' dâteng, arowa lo' dâteng. Nèka mèreng sadhâjâ. Mènana pabhunga, nyamana kita bersama, èsotorraghi dâ' para auliya, para ulama, para ghuru sè èholèn mangkèn ka'dinto dâteng, mandhâr padâ ètarèma kabbhi bi' Allah. Amin, Allahumma. Pasenneng, pasenneng, sènga' ghuru bân ustad jhâ' labân. Angowan amosowa laènna, tarètan. Duwâ' kalakowan sè bi' Allah Ta'ala ètangtang, ayo mana tokara bi' engko' kakè ca'na Allah. Pasèra? Orèng sè la nyala dâ' bur-lèburrâ Allah, orèng sè ampo alako riba, mandhâr padâ èsalamet. Amin, Allahumma. Sè duwâ' nèka, mèlana dâ' orèng-orèng solihin è kampong, tako' teppa' dâ' orèng sè èkalèburi Allah. Tako' teppa' dâ' ka orèng sè bi' Allah Ta'ala èkasennengngè. Bhunten, rèng wali ka'dinto bânnè kodhu ulama ghâlânon sè tampa' kalabân solèndang sora, bânnè. Bânnè kodhu nèka, tarètan. Sajhâdi orèng è kampong orèng solihin, orèng istiqomah, adusa ènggi adusa, kèng atobhât ka Allah. Dâggu' adusa atobhât polè, atèna bersè ka Allah. Sènga' teppa' ka orèng andi' pangkat è ajunanna Allah. Mèlana sènga' orèng solihin è pong-kampong, è sadhisa kaulâ bân ajunan, tè-ngatè. Tako' teppa' dâ' ka orèng sè èkaleburi Allah, orèng sè la nyala dâ' orèng sè èkaleburi Allah, bi' Allah Ta'ala ètangtanga perrang. Allah, Allah sè pola perrang, "Man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi," dhâbuna Allah Ta'ala. Sapa sè nyakè'è dâ' orèng sè èkaleburi engko', ayo mara perrang bi' engko', dhâbuna Allah. Lah, neng ka'dinto, alhamdulillah, abâli polè kaadâ', è malem mangkèn kita bersama apolong, kita bersama akompol. Dâ' ka orèng sè toman adhulângè sacapcap du capcap èlmo, nèka bentuk pangabdhina panjhennengngan dâ' ka orèng sè bhâghus dâ' kita bersama. Adâ' laèn panyo'on ka Allah sèttong, mandhâr èjâgâ na' potona bâ'-abâ'na bi' Allah. Amin, Allahumma. Bân ka'dinto tarètan bânnè namong sènga' pasadar, lè, para èbhu. Kèyaè ngala' nyamana dhibi', kè. Mon orèng dhâng-ondhâng malolo. La, la, la. Bânnè. Nèka parembhâghân enga' dâ' santrè, enga' dâ' ka orèng sè toman èberri'in kabhâghusân bi' sèttong orèng. Èmot nèka, nèka akhlak para ambiya. Para nabbhi nga' ka'dinto lambâ'. Kanjeng Nabbhi manabi lastarè asholat, tafaqqada ashabahu. Nyarè ka'imma fulan, ka'imma fulan, ka'imma fulan. Èparèksanè bi' Rasulullah. Sampè' na'-kana' ghini' ghâlânon, budhâk, orèng binè', orèng binè' nègro. Binè' nèka asapowan malolo è masjid Kanjeng Nabbhi. Sèdhâ tengnga malem bi' sahabat-sahabat cangkolang sabungona Rasulullah. Èpandi'inè bhendhem tengnga malem, kalagghuwânna bi' Rasulullah, mè' adâ' asapowan. Parèksanè Kanjeng Nabbhi, "Aina fulana jariyah?" Kemma na'-kana' binè' sè celleng sè ampo sapowan? "Tuwuffiyat ya Rasulullah laila." Kanjeng Nabbhi sèdhâ malemma, "Ghulâ lo' nyaman sabungona bân aparènga onèng dâ' ajunan tengnga malem." Rasulullah duka. "Ayo, ater engko'." Ater engko' dâ' kobhur, dhâbuna Rasulullah. Nèka sampè' ka kassa Kanjeng Nabbhi. Bahkan Kanjeng Nabbhi è tengnga parjhâlânan sè èpèrengngaghi, sè èkèngèng sahabat sè lo' noro'. Èparèksanè bi' Rasulullah. Tafaqqud ka'dinto nyarè dâ' ka morèd, dâ' ka santrè, dâ' ka sahabat, nèka akhlakka ajunan Rasulullah. Nèka akhlak Kanjeng Nabbhi. Bahkan bânnè namong manossa. Neng Qur'an Nabbhi Allah Sulaiman, "Wa tafaqqadat thair. Ma liya la aral hudhuda am kana minal ghaibin." Sampè' mano' ètanya'aghi bi' Nabbhi Allah Sulaiman. "Kemma mano' hudhud sè toman malolo ajhâlân bi' engko' satèya mè' adâ' è tang rombongan?" Mèlana ngonjhâng ru-ghuru kèyaè dâ' kita kanna', na', kanna', Cong, yâ, na', engko' ngaholo tang bângaseppo, kanna', yâ, bâdâ la. Akhlakka para ambiya, kita sebagai santrè adâ' parembhâghân kacuali nondhu' èntarèn. Nèka aturan kami, kita sekalian neng Islam. Nèka akhlak tan-tarètan sadhâjâ. Bân manabi ètèngghâl, manabi ètèmbhâng, tarètan. Torè tèmbhâng, karna kita padâ santrè kabbhi. Ampon la tèmbhâng. Ngèrèng la tèmbhâng, ngangghuy tèmbhângan napa bhâi. Ghulâ dâ' kèyaè ghulâ, sapora. Pola makè ajutaan lebbi pan-bârâmpan polo juta sè èsongkemmaghi. Bân pangghi ghuru ka'imma bhâi. Wong ghi' andi' obâng ghulâ asalaman, tapè ghulâ mon lo' andi' obâng ghulâ lo' todus, tetep asalaman ghi. Sènga' bâdâ santrè kadhâng kèyaè nèrgain bi' obâng. San lo' andi' pèssè buru. La, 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 la. Adâ' buruwân, dârâ, adâ' buruwân. Bâdâ obâng, lo' bâdâ obâng, sènga' dâri atè bâ'-abâ' nyongkem. Èmodin. Andi' èyatorè lo', andi' èyatorè tapè èngèn. Mon padâ ètèmbhâng sapora, ghulâ bân ajunan, bânnè ghulâ malolo. Silahkan, molaè bârâmpa taon kita kalowar dâri pondhuk, di tempat ka'dinto, bârâmpa bherrâs sè toman maso' dâ' pondhuk, bârâmpa obâng sè toman salamaghi dâ' kè, pola makè apolowan juta lebbi kè. Tèngghi, Pak. Tapè èngèn tèmbhâng bi' safaslun kèyaè sè molang lambâ'. Tèmbhâng bi' sèttong akhlak sè ètanemmaghi neng atè kita bersama, ampon la tèmbhâng. Dhâbuna para ru-ghuru, na', sadhâjâ kabhâghusân kakè pangabhâktèna salakora sè nolongè sè asadhâka, sè asalaman dâ' kèyaè, lo' kaporop bi' sèttong hokom sè èkennal kakè kèdhing bi' kopèngnga dâri kèyaèna. La lo' kaporop, tarètan. Sèttong hokom èpèndhâ', sèttong akhlak èkèdhing, èpèrèng dhâddhi manfaat ka bhâdhân, èjâgâ bi' Allah Ta'ala ma' potona sakabbhiyânna. Tong. Sè nomer duwâ' mon ètèmbhâng, ghuru nèka mon aberri' èlmo, berri' dâ' santrè aberri' èlmo, aberri' akhlak, makè sè togel nèka akhèrat. Kita makè apolowan juta bângongaghin pondhuwâ kèyaè nèka dhunnya, Pa'. Nèka dhunnya. Sapora obâng songkang bilâ kèyaè nèka dhunnya. Enten, insyaallah, malar mandhâr bânnya' aghânjhârâ. Amin. Allahumma. Kaulâ kèng abâdâ'âghi dhâddhi pagghun dhunnya pangabdiyân nèka. Sedangkan dhunnya Kanjeng Nabi, "Lau tusawi janaha ba'udatin ma saqa kafiran ka'sa ma'," dhâbuna Rasulullah. Dhunnya mon jhâ' sakènga bâdâ règhâna, rèng kafir makè sacap-cabbhâ aèng lo' èberri' bi' Allah. Ta' kèng polana dâ' règhâna bi' Allah Ta'ala èbur-tabur pèssè dâ' orèng sè terro ka Allah. Kita ka ghuru aberri' dhunnya kalabân ikhlas, berri' ghânjhârân bi' Allah, jhâ' kobâtèr. Tapè ghuru safasal aberri' akhèrat dâ' kaulâ bân ajunan. Dhâddhi ènga'è, èmodin kabellâssa ghuru kita bersama. Nomer duwâ' dhi' ka'dinto motora dâ' sadhâjâ tarètan Lèr Ghunong. Nyaksèghân. Nyaksèghân Lèr Ghunong nèka semma' ka bâtes, ngghi, ngghi. Motoro'a sènga', para' èbhu sènga', sekitar 2 minggu sè tapongkor. Nèka bâdâ sèttong kadhâddhiyân neng sèttong tempat, èngghi ghâlânon, Ustadz Yonggain bi' sala sèttong rèng seppo, ghi, sampè' tegghu' nga' nèka. Sapora sènga' jhâ' lakonè mon terro sèpa ana' potona kaulâ bân ajunan. Pè'èmot lambâ' sè nonton dâ' ka'dinto tempat. Abâ' dâteng dâ' ka'dinto tempat è dâlem kabâdâ'ân hina, bâ, ajhârraghi ana'. Pè'ènga' nèka lambâ'. Sedangkan tarbiyah, pendidikan ka'dinto nèka bânnya' macemma, kita harus paham. Bâdâ sè bisa, ghâlânon èbâli sakalèyan atoro'. Bâdâna ghi' lagu du kalè, bâdâna ghi' tello kalè, bâdâna ghi' pèles, bâ. Ha, bâdâna ghi' sakonè', padâ bi' pako dhâbuna Kè Imam kaulâ, mostè nga' dâ' dhâbuna kaka'. Bâdâ pako celltaghi maso', Kholid. Bâdâna ghi' tètè. Kita harus paham bahwa sadhâjâna bhârâng tindak dâri para ru-ghuru demi maslahat ana' poto kaulâ bân ajunan, Pa'. Dhâddhi, saompamana pottra kèra rowa seddhing. Mèlana kaulâ ènga' dâ' dhâbuna Syekh Tariq Sardar, ketika kami mendengar ka'dinto, kaulâ ènga' dâ' dhâbuna ru-ghuru lambâ' konè Madhurâ. Kholid, èngghi, Kèyaè. Bân tao, yâ, lambâ' rèng Mekka mon mondhuk anang, masakola anang, mangajhi anang dâ' Kèyaè. Ponapa? Adhu, ca'. Syaikhana, lakal lahma, lakal lahma, walanal azma. Kèyaè, dhâghingnga dhing sampèyan, kèng lang-tolangnga dhing kaulâ. Napa artèna? Pon, pasra'aghina kor jhâ' pamatè, Kèyaè, kèng malè bâdâ toronna kaulâ polana. Artèna ponapa? Kita pasra penno dâ' kèyaè, dâ' ghuru, dâ' ustad. Tapè mangkèn sabâgiyân mon lo' paham masalah ka'dinto, para èbhu, lerres kembhâng atè, ghi. Tapè pèles bi' ustad kèng malè saè. Ah, malè saè akhlakka. Dhâddhi sènga' motorra, sènga' jhâ' sampè' obâ atoran è lèr ghunong ka'dinto. Pasra'aghi dâ' para kèyaè, pasra'aghi dâ' ustad, nèka demi kasaèan ana' poto kita bersama. Mandhâr padâ bhâghussa toronna kabbhi. Amin. Allahumma. Sè terakhir, modin. Pamessen abdhina, alhamdulillah, nèka bânnya' li'-ali' dhât-ngodhâdhân, mandhâr dhâddhi orèng saè sukses kabbhi. Amin, Allahumma. Modin li'-ali' sadhâjâ. Pemuda ka'dinto, okorra sèttong lingkungan. Sampèyan terro onènga nyaksèghân enga' napa paghi' jhelling dhât-ngodhâdhân nèka. Pemuda ka'dinto, modin arebbhâ generasi sè samangkèn. Sampèyan kabbhi nèka arebbhâ Bâ Hasan, arebbhâ Bâ Rafi, arebbhâ nèka para kèyaè paseppo sè laèn. Pemuda ka'dinto tongko'en masyarakat dan satu komunitas, satu lingkungan neng tempat nongko' dâ' pemuda. Mèlana duwâ' mas'ala, modin. Nomer sèttong, tolong jhâ' tèng-ngèntèngngaghin dhât-ngodhâdhân nèka. Para seppo matoro'a kaulâ, jangan sepelekan muda-mudi kita bersama ka'dinto. Sè nomer duwâ', lè'-alè' dhât-ngodâdhân, jangan sia-siakan umur kalian semua. Duwâ' masalah, dhâ' sesepo, jhâ' tèng-èntèngngaghi dhât-ngodâdhân. Anapa, Kèyaè? Panjhennengngan masa dhâggi' neng akhèrat senneng napa bhunten, napa ca'èpon dhât-ngodâdhân neng nyaksaghân. Sanèka jhughân dhâ' lè'-alè'è sènga' dhât-ngodâdhân, jhâ' ghâbây èn-maènan masa ngodâna panjhennengngan. Mèlana jhâ' ros-terrossaghi ngoca' biyasa dhât-ngodâdhân, Kèyaè. Jhâ' kala umum nèka. Jhâ' ghâbây biyasa, al-adamu hakkama, dhâbuna ulama. Kabiyasaan nèka mengikat. Bânnya', oh, biyasa dhât-ngodâdhân. Artèna jhâ' paumum, tarètan. Silahkan mon è dhâlem bhârâng saè, bhârâng bhâghus, biyasa, ngodâ semangat, semangat. Tapè mon neng dhâlem masalah ta' saè, biyasa dhât-ngodâdhân. La, jhâ' sabiyasa'aghi, dhâbuna ulama, kebiasaan itu mengikat. Al-adamu hakkama. Qala Syaikhuna Khalid Jabal Kardat, Jibillat Nehi Kardat. Kaulâ lambâ' asakola neng sèttong sempat. Kaulâ andi' ghuru dosen dhâri Diyuban, rahmatullah alaih, Syekh Khalid Husain. Ngolo-ngolo bi' kaulâ ta' bânta mon molang, kaulâ neng yajuna. Ketika abdhina ngajhi, mon ta' kalèro, Sahih Bukhari otabâ Sahih Tirmidzi, surat sala sèttongnga duwâ' itu. Bom maleddhu' sèttong madrasah, ghunong ngaleddhu' karena èbungkar. Pas ètegghu' kaulâ, "Khalid." "Èngghi, Kèyaè." "Jibillat, Jabal Kardat. Jibillat Nehi Kardat. Nèka rèng India, apa?" Kaulâ ghellâ', "Wis ma'nahu, Kèyaè." "Ponapa artèna, Kèyaè?" "Nah, mon ghunong bisa èobâ, bisa ètektek, bisa èpinda. Tapè mon tabi'at mola manyatu bi' jiwa, ta' bisa èobâ sampè' towa." Mèlana jhâ' sabiyasa'aghi ngoca' biyasa ngodâ, ghi. Tolong pabhecce'aghi mon kalèro. Tolong pabhecce'aghi mon sala dhât-ngodâdhânna. Rèng seppo kodhu aktif, kodhu eksis, kodhu peka, kodhu onèng, kodhu sensitif. Na, ajhâ' lo' biyasa ènyaksaghân, na. Sè dhâ-ngodâ kodhu èsto dhâ' sè seppo. Nèka èmodhi. La, mon sè seppo lo' akebbhi' bibir tekka' sèttong bhâi, yap-siyap nangès neng hari akhir, tarètan. Yap-siyap, tor yap-siyap bersama. Mèlana tolong, ghâlânon, ghâlânon. Peduli dhâ' mereka kabbhi ka'dinto. Ghâlânon. Oh, napa ghi? Obuwâghin pateppa'. Rabâdhin, ajhârin, tanemmè akhlak, bângaseppo jhâ' bâ-obâ. Sè bhâghus. Nèka penting. Merekalah penerus kita bersama. Lebbi-lebbi è zaman mangkèn, lè'-alè' sadhâjâ, èmodhin. Sènga' dhâ' seppo motoro'a sè ngodâ. Jhâ' tèng-èntèngngaghin dhât-ngodâdhâ panjhennengngan. Mon andi' komunitas saè, dukunglah mereka. Arahkan mereka dâ' sesuatu yang bermanfaat dâ' lingkungan, dâ' masyarakat, dâ' generasi selanjutnya. Oh, terros, Lè'. Terros, Na'. Kasemangaten, lomba yang membangun. Èyatorè mangkèn Agustusan. Silahkan. Sè makowat dâ' pèkkèran, kita dukung. Tapè èmodhin, mon sè rosak dâ' akhlak, panjhennengngan kabbhi kodhu segas, ghi. Nèka tong tanemmaghin dâ' atè kita bersama selaku sesepuh. Amma dâ' lè'-alè' sadhâjâ sènga', ketahuilah cita-cita yang kalian kejar, kebahagiaan yang kalian harapkan. Èngè'èn, kebahagiaan membutuhkan perjuangan. Perjuangan membutuhkan pengorbanan. Nèka tegghu' duwâ'. Kehidupan kita di alam dunia membutuhkan dua perkara. Tong, perjuangan. Napa bhâi kodhu juwangaghin. Terro nèka kèyaè, terro dhâddhiyâ nèka, silahkan, tapè èngèn kodhu perjuangan, kodhu. Èngèn sabbhân bâdâ perjuangan, è ka'imma bhâi kodhu bâdâ bhârâng èkorbhânnaghin. Lamon duwâ' nèka tegghu' bi' dhât-ngodâdhân, perjuangan, harus berjuang. Engko' terro dhâddhiyâ pengusaha sukses, maka berjuang, silahkan. Engko' terro dhâddhiyâ ustad, ko' terro dhâddhiyâ kèyaè, ko' terro dhâddhiyâ ulama, ko' terro dhâddhiyâ dokter, ko' terro dhâddhiyâ insinyur, silahkan. Tapè èngèn tegghu' kodhu ajuwang. Napa artèna juwang? Jhâ' dhâddhi rèng lakè' mental kerupuk. Lah nèko lo' lebur. Èbully sakalèyan la lobâr, ghi. Lo' ongghâ sakalèyan, la, Pa', ko' lo' asakola, lo' ongghâ ko'. Lah. Bangkrut sakalèyan, biyasana lè 3 juta, lè 1 juta la, Pa', èbur-hamburraghi, Pa', la Allah sè tangtang. Kan nganèka mangkèn, gagal panen la, Pa', èbuwâng kabbhi. Lo' enga' lambâ' sè èdulangè bi' Allah Ta'ala molaè ghi' kènè' sampè' mangkèn, Pa'. Kèng èpagagal sakalèyan du kalè bi' Allah, la, Pa', Allah sè ca'-koca'aghin, la, Pa', èsabâ' kabbhi ijazana, Pa', èsabâ' kabbhi bhârâng prestasina. Innalillah, ya laha min insan. Manossa napa enga' nèka, sopora? Kodhu kowat, buang kamus putus asa dari hidup kalian. Adâ' putus asaan. Tetaplah, teruslah berjuang. Oh, sè bânnya', naudzubillah, sè bânnya' dusana, sè lo' ghântheng akhlakka, berjuanglah sampè' sampèyan dâpa' ghântheng sè pa'-teppa'. Oh, sè bangkrut, ketika kita dhâddhi usaha, sudah keluar dari universitas, kuliah, teruslah berusaha, jhâ' kennal putus asa, bangkrut, bangkrut, terus usaha. Orèng sukses bânnè orèng sè dâpa', orèng sukses orèng sè jhâghi dâri kegagalan. Gagal jhâgâ polè, gagal jhâgâ, nèka orèng sukses, Pak, nèka, nèka. Ngartè dâ' bu'-embu', dâ' pa'-bapa', dukung pottrana sampèyan untuk lo' patah semangat. Orèng nèka san patah semangat, nèka lobâr kabbhi. Pertahanan neng otak nèka tadâ', Pak. Èghibâ bi' bhâreng la noro' ka bârâ'. Ghibâ ka adâ' ca'na rèng mangkèn frustasi. Ta' kèng polana frustasi. Suramadu dhâddhi ajang lompat, lompat, lompat polè. Bâri' ghi' tadâ' gubernur, insyaallah bâdâ kedhu kalè'èpon. Untuk napa? Masteril. Malè bi' pamarènta paghâr èparapedhân polè. Ghâbây ca'-loca'an malolo bi' orèng, ghi. Dhâddhi, ta' kèng polana sella adâ' pertahanan neng otak, frustasi. Ta' kèng polana frustasi, rela jual harga diri. Ta' kèng polana prestasi, adâ' mendem bârâ', mendem tèmor, mendem dâjâ. Tung, kowattaghi tèkadhâ panjhennengngan, lè'-alè' dâ' ngodâ nyaksa'an. Teruslah berusaha, nèka penting mangkèn, Pak. Modin, lebbi-lebbi mangkèn para èbhu matoro'a pottra-pottrèna. Mangkèn ka'dinto adâ' kompeni Nippon, Jeppang, Bâlândhâ sè kona maso' ka jhârâ', maso' dâ' nyaksa'an, adâ', adâ'. Aman, insyaallah lo' kèra orèng bâdâ nèmbak bong-embong, Pak. Dâri penjahat kompeni adâ'. Mandhâr salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Tapè moso kita bersama lebih samar, lebih bahaya. Ghâlânon, pahami, tarètan nyaksa'an, seppona kabbhi. Mangkèn nèka ghâlânon makè sabu dâpa' dâ' kantong kaulâ bân ajunan. Nèka sè lebbi bahaya, sabu-sabu merusak generasi, merusak lingkungan, merusak na' poto sakabbhiyânna. Mèlana tolong tegassaghi. Lebbi-lebbi sènga' dâ' panjhennengngan sè sudah di ambang kesuksesan. Mangkèn bânnya' modus operandi. Itu yang kami terangkan di tempat-tempat yang lain. Bisa jadi orèng, masya Allah, bersè, tapè prestasi ghenna, la para' alè gaji, la para'. Èkanti'in kadhâng bi' orèng sè ako-lako nga' nèka, Pak, sapora, ghâlânon. Kanti'in. Padahal bânnè orèng pamakè. Mè' tegghu'in. Kaulâ sè ahli ka'dinto andi' hubungan bi' sèttong pejabat sè mungkin korang, ghâlânon, korang tè-ngatè. Akhèrra tegghu'in negghu' la dâteng. Lè èkollè, ghâbây ATM, Pak, abâ. Ta' kalèdung ca'na rèng tèmor, ghâlânon, sè lo' tomanè panyajhâl gratis. Dhidhi' lo seserguwan, ghi. Seserguwan, dhâggi' san la idman, san la kacanduwan, ghâlânon, terpaksa mellè. Mellè, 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 san adâ'-adâ' karena bhârâng orèng. La san rosak bi' nèka, aman rosak bi' laènna, Pak. Maksiat palèng malarat èjangkau nèka, palèng malarat èbeccè' nèka. Enga' lambâ', teppa' taon 1300-an sampè' taon 1400, perang candu antara Inggris bi' Cèna. Cèna nèka palèng kowat. Dinasti Qing mon ta' kalèro. Bâdâ nèka lo' bisa. Inggris pènter. Inggris pènter. Ketika itu, Cèna ka'dinto makalowar bhârâng, orbit nga' mangkèn pasaran tegghu' Cèna lambâ'. Bi' Cèna engko' lo' mènta'a bhârâng kèya, engko' bâjâr bi' pèssè pèra'. Majâr pèssè pèra' Eropa sakabbhiyânna, karna parlo dâ' tè, dâ' sotra, buatan Cina lambâ'. Pènter, akhèrra krisis neng Eropa ka'dinto, mèkkèr, arè tang pèssè adâ' bi' la mellè dhing ju-waju. Napa èlakonè pènter Eropa golong Inggris? Produksi afyun, ganja, hasyis, narkoba, sabu-sabu. Èsabâ' neng India, semma' bi' kè Cèna, ghi. Pamaso' ka dâlem Cèna kabbhi. Sanaghârâ ghellâ' non tèlèr, mendem nèka kabbhi adâ'. Caca' sèghellâ' pertahanan oghâ è Cèna. Adâ' nyaman das-meradas è budina. Lumpuh Cèna di kala itu. Tunduk dâ' Inggris. Bânnè mennang perrang bânnè. Kèng mereka ghellâ' non lo andi' harga diri, lontor kabbhi, sè semangat lobâr nga' nèka. Ghellâ' non mandem bârâ', mendem tèmor, naudzubillah. Nèka perrang candu mangkèn polè maso' dan innalillah, naghârâ ka'dinto Indonesia pemasukan narkoba palèng bânnya' di Cèna. Itu harus kita pahami. Nèka sè marosak dâ' generasi laèn polè HP sapora. Nèka manfaat rajâ, Bu, kèng tolong. Ta' pottra, pottra-pottrè kaulâ dâ' adâ'. Pottra-pottrè kita bersama mandhâr èjâgâ bi' Allah. Amin. Allahumma. Sadar lo', sadar bârâmpa akhlak saobâ sabâb nèka mangkèn. Èngghi, lambâ' lo' bângal ajogèt neng kacamatan kadhibi', mangkèn rang-terrangan, Bah. Oh, ndak apa-apa gitu, bukan hanya, bânnè jogèt. Napa nyamana olahraga? Bânnè olahraga, jogèt mènè nga' jâgâ. Innalillah, sènga' jhâ' ro'-noro', tarètan. Ta' bâdâ sèttong è Bhângkalan kabbhi' lèka. Ta' bâdâ mè' enga', sambi mon dhâddhi camat, mon lo' mateppa' atoron. Mon dhika lèbun, mon lo' teppa' adâ' masarakat, kèng sak-marosak akhlak bu-embu è zaman mangkèn, toron. Cobalah jadi pemimpin yang membina dâ' masyarakat. Nèka akhlak ghellâ' non, Pak. Ajhâng-tangdhâng anggit jogèt, kan nèka samangkèn sè viral neng kita. Bhângkalan. Bumi kita bumi sholawat. Tapi masyarakat rosak akhlak nga' nèka. Punten, kaitu biyasa, enten lo' biyasa nga' nèka. Lo' biyasa, sapora, sapora para èbhu. Bânnè padâ rèng saè, padâ lo' padâ saè. Kèng mon lo' patang makènga', Bah. Tako' sajân sara, kè. Èngghi, sambi sèra sè madâpa' dâ' kottha Bhângkalan perlombaan model nga' nèka sèra. Mè' pasak-marosak akhlak bâ'-abâ'ân. Èngghi rèng nè'-binè' nes-dines èbâghi jogèt mangkèn man-kaiman. Ta' bâdâ pamarènta paduli, bupati, camat, kabbhi ghellâ' non pangkat emmat ka bârâ' ka tèmor, akhlak èparosak neng-enneng. Insyaallah. Pamanossa napa mon nga' nèka kita bersama? Dhâddhi torè panjhennengngan pilar ka'dinto. Panjhennengngan pilar. Tolong jâgâ'aghin, "Qu anfusakum wa ahlikum," dhâbuna Allah Ta'ala. Jâgâ dhibi'-dhibi', jâgâ kalowarga sekitar. Mon ta' saè, jhâ' bâgi, Pak. Jhâ' noro' trèn-trènan mangkèn nèka. Silahkan tren ikuti ketika ghellâ' bhârâng positif. Kami dukung sampai ke akhirat èdukung, Pak. Tapè mon marosak aturan, baik ghellâ' neng sosial, ijtima, bi'ah, lingkungan, napa polè neng aghâma, sampè' ka langngè' pagghun lo' neng-enneng bâbân, ghi. Aghâma Islam sakrosa, Ahlus Sunnah wal Jamaah è bâbâ, pagghun, makè sampè' kèma pagghun lo' neng-enneng para kiyaè. Karna èmodin, Madhurâ khusussa, jhâ' pongkèrèn parjuwanganna panjhennengngan lambâ', po-seppona, para ulama, para ustad, sehingga kami andi' akhlak, mandhâr terros èjâgâ bi' Allah Ta'ala. Amin. Allahumma. Abâli polè ka adâ', motoro' alè'-alè' dât-ngodâdân. Dâ' po-seppo, dâ' alè' dât-ngodâdân, jhâ' ya-siya'aghin omorra panjhennengngan. Ketahuilah, hidup è dhunnya ka'dinto duwâ', parjuwangan bân pangorbanan. Napa pangorbanan, Kèyaè? Ghellâ' non, korbannaghin bâktona, korbannaghin obângnga, korbannaghin tanagana, korbannaghin sadhâjâna untuk suksessa panjhennengngan. Untuk tekka hajhâtta panjhennengngan, lebbi-lebbi neng dâlem masalah aghâma. Keluar, keluar. Kita butuh pengorbanan. Mon terro nang tennengnga, mon terro lo' lessowa, è sowarghâ, Pak, paghi' mandhâr malar mandhâr padâ dhâddhi rèng sowarghâ. Amin. Allahumma. Tan-tarètan sadhâjâ, dhu masalah penting ka'dinto, èmodin motoro'a pottra, dâ' pottra pasadhârraghin, sè nomer duwâ', sè nomer tello', motoro'a ru-ghuru. Sè palèng akhèr, motoro'a sènga' pabhunga, tarètan. Kanjeng Nabi adhâbu, "Bi akhdhi waladikumul Qur'an." Paghi' neng akhèrat orèng sè akalambhiyân pas ngangghuy mahkota, tong-sèttongnga manossa. Amahkota'an neng mahsyar, orèng laènna padâ abhângkang, orèng laènna padâ panas, sèttong manossa èlambi, termasuk Nabi Allah Ibrahim, nèka alambhiyân paghi'. Tapè bâdâ dâri ommaddhâ Kanjeng Nabi èlambhiyân bi' Allah pasèra? Na' potona sè ajhâr Al-Qur'an. Para ulama adhâbuwâghin bânnè kodhu afal, bânnè. Memang secara sebagian minoritas ulama mon afal Qur'an, tapè hadis bânnya'. Ulama nerrangaghin kor pottrana ghellem ajhâr Al-Qur'an, sampè' onèng paèbâca bhâkal kateppa'. Dâmma, paghi' rèng seppona bi' Allah Ta'ala èjhâmangèn, èberri'in mahkota, paèberri'in lambi duwâ', "La yuqawwamu bihimad dunya," dhâbuna Rasulullah. Lambi sè bhâkal èangghuy neng akhèrat lo' èporop bi' dhunnya bi' sè essèna. Mator rèng towana paghi' neng nyaksa'an dâ' Allah Ta'ala neng akhèrat. "Pangèran, bima kusina? Ya Allah, kenapa Engkau beri lambi kaulâ, Pangèran? Kenapa Engkau beri pakaian kami, ya Allah?" Allah Ta'ala jawab, "Bi akhdhi waladikumul Qur'an." Arèya bâlessa kakè lambâ' ana'en kaduwâ sè ajhâr Qur'an neng dhunnya neng langghâr seppo, mandhâr terros berkesinambungan dâ' ka'dinto tempat, dâri kompoy, dâ' pèyo', dâ' karebbhek, dâ' gerobak, sana' potowan along-polong è dâlem Qur'anna Allah. Amin. Allahumma. Tan-tarètan sadhâjâ, sapora ka'dinto sè bisa èatorraghin, sala lopot nyo'ona sapora sabâtessa. Namong kita takhtim, kita akhiri dengan du'a panyo'on dâ' Allah Ta'ala. Semoga malar mandhâr orèng sè toman andi' jasa dâ' kita è dâlem masalah aghâma, bi' Allah Ta'ala èjâgâ na' potona kabbhi, bi' Allah Ta'ala èpatèngghiyâ dârâjhât è ajunanna Allah, bi' Allah Ta'ala èlmona sajân terros, sajân amanfaat dâ' kita bersama, kaulâ bân ajunan malar mandhâr sèttong rombongan paghi' neng akhèrat sana' potowan. Amin. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اجعل ثواب ما قدم في مجلسنا هذا من الخيرات والبركات والقراءات والتلاوات، إطعام الطعام وصلة الأرحام وطيب الكلام يا الله، وغير ذلك من صالح الأعمال من أول الجلسة إلى آخرها، هدية واصلة، رحمة نازلة، بركة شاملة، نهديها لرسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وجميع آبائنا، أمهاتنا، يا الله، أجدادنا، جداتنا، أخوالنا، خالاتنا، أعمامنا، عماتنا، أولادنا، ذرياتنا، حواشينا، أصولنا، فروعنا، يا الله، وجميع من له حق علينا، يا أرحم الراحمين، مشايخنا خصوصا. Ki Haji Mustafa, bân sadhâjâ lè-bhâlâ kita bersama, sadhâjâ na' poto, sadhâjâ tarètan, sadhâjâ bângaseppo, ya Allah, tong-sèttong Pangèran, أنت تعلم بأسمائهم وبألقابهم وبكناهم، أوصل ثواب ذلك فداء لهم من النار، عتقا لهم من النار، شراء لهم من النار، فكاكا لهم من النار، حجابا لهم من النار، سببا لهم لإباحة دار القرار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، أكرم نزلهم، وسع مدخلهم، إن كانوا محسنين زد حسناتهم، إن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم احشرهم في زمرة الصالحين، واحشرنا معهم يا الله في زمرتهم، تحت لواء سيد المرسلين معهم يا الله، وذرياتنا كذلك يا الله، في زمرتهم يا رب العالمين، تحت لواء سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. حائزين شفاعته يوم القيامة، وشرب حوضه الكوثر، شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر ذنوبنا، واستر عيوبنا، وأصلح فاسدنا، واهد ضالنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا طول العمر في الطاعات، بارك لنا فيه مع الصحة والعافية والمعافاة الدائمة يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أمتنا على دين الإسلام، ونسألك حسن الختام، واجعل آخر كلامنا من هذه الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا فاتنين ولا مفتونين يا رب العالمين. اللهم احفظ هؤلاء الإخوان، هؤلاء الشباب يا الله، ودلهم إلى ما نرجى فيه رضاك. اللهم أعط أمنياتهم يا رب العالمين. اللهم بلغ مناهم يا أكرم الأكرمين. وارزقهم مكارم الأخلاق. واحفظهم من الشرور والآفات. وارزق والديهم يا الله برهم وحسن سيرتهم حتى تقر بهم الأعين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل منا بأسرار الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.